öksürük mevsimindeyiz dediğiniz gibi. Çevrede öksürmeyen yok. Ben hayatım boyunca hiç öksürmedim diyen de olmamıştır herhalde. Çünkü öksürük bir refleks, doğal bir refleks aslında. Öksürük gelir geçer basit hastalıkları da gösterebiliyor, bize ifade edebiliyor ya da hayatımız boyunca takip olmamızı gerektirecek kronik hastalıkların da belirtisi olabiliyor veya ölümcül bir hastalığın ilk bulgusu da olabiliyor. Aslında önemsemek lazım öksürüğü. Refleks dedik, aslında öksürük kötü bir şey değil, iyi bir şey. Solunum yollarımızı temizlemek için, akciğerleri temizlemek için gerekli olan doğal bir refleks. Öksürmemek de kötü aslında. Mesela biz bunu nörolojik hastalarda görürüz. Ya işte beyin felci geçirmiş hastalarda, yoğun bakım hastalarında, yatalak hastalarda görürüz. Öksüremedikleri için çok ciddi patolojiler gelişmeye başlayabilir bu hastalarda. Çünkü öksürük dediğim gibi akciğerin içerisindeki yabancı maddeyi, işte balgamı, herhangi bir olumsuz durumu ortadan kaldırmak için bizim için gereklidir. Ne oluyor mesela öksüremeyen hastalarda, nörolojik ya da yoğun bakım hastalarında? Sekresyonlar hava yollarında birikebiliyorlar. İşte buna bağlı olarak zatüre gelişebiliyor. Hava yolu tıkandığı için akciğerler sönebiliyor. Ona bağlı solunum yetmezlikleri, oksijen düşüklükleri, hatta akciğer zarında sıvı birikimi bile görülebiliyor. Yani Özlem Hanımcığım, bu öksürüğün iyi yüzü. Bir diğer iyi yüzü de aslında ön haberci olması. Örneğin bir akciğer kanserinin erken bulgusu olarak öksürük karşımıza çıkabiliyor. Kötü tarafı da var tabii. Hani o sosyal rahatsızlık, özellikle pandemi döneminde hastalarımız bundan çok müzdariptiler. Öksürüyorum, bütün herkes bana bakıyor. Hemen öksürüğümü kesmemiz lazım hocam diye gelen çok hasta oluyor. Çok öksürmeye bağlı işte karın ağrıları oluyor, ses kısıklıkları oluyor. Konforsuz bir şey tabii öksürüyor olmak. Ama öksürük olmazsa da olmaz dediğim gibi. Önemli bir haberci, önemli bir bulgu, önemli bir refleks aslında.